Ngaidam in kong so khom ding hi a chu. Program in pat uva ahile, aphat chang uva puni chu thei diu ahi. Hijeh chun, naicha cha hi ka hi uva chu, an neh tui don kisuh a bol thei ding uva chu, i program hi hung kisuh gei ahi. Tua hi, 12 hi kum, 12 hi hung kipat ding ahi. Ji doh in, ija mang ding ho jouse jong chun. Kino le hena, kitup chana, sei ding chet chet, sa ding chet chet sei diu. Tuna hi, i het pha lou le lou le, i pa sa e lou sa lou bol lou e. Tunia, chanu Themboi Haokip le, tute ni, Chingnunhoi Haokip le, Longminsei Haokip. Satha pena le vang tu ko jin gon mai samai man sa ni le chun, lai dinga, lai a ko dinga lo. Ama le nan do be diu e. Teng le tuna kin jem ha dinga hung kalsong ho, nu le pa te ho. Teng le nu ten lang ngai dinga hung kalsong ho. Ai thil le kin hi thungai the ho. Te, tu pa lu, pa lu pai ta ve. Ei ho dingin, tina. Pakai phai. Lo, dan sam te. Pakai phai. Ei ho dingin. Ken thang man hen. Program han sam te. Satha pe le, tute ni. Chingnunhoi Haokip le Longminsei Haokip. Vangthu pena maicham. Tuni nisim, tarik 16 January, kum 2026. Aphat hi jinglam 11 makhai, choma kiti hin, ahinla, kasei tha lou chun. Program hi len deuva min jong kimansa ding ahi chu, 12 ma pung khat, makhai, pung keh khat hi, hung kidung chon e, chu asei doh tin. Kin thempu, Pastor Mangboi Sitlhou, BAMD, Christian Centre Church Leimakhong. Amun hi Church Auditorium, Christian Centre Church Leimakhong. Tuna thupi hung kimangcha tute ni chunga, tun le, chanu Themboi chunga, Bible text a hung kimangcha tu le. Imi jouse bol thei, phat chun, Pathen chun, phattheina bol jing hen. Genesis bung 26, chang 25. Kin thempu apang ding Pastor Mangboi hin, Hiche Bible mangcha, text mangcha chu hung kimancha ding hin tin. Tuna kin ko hung ta dia, phat hom le, makai ding hi hung kihom in. Phat hom to din, Pu Boikho Sitlhou Pecha. Mipi Pathen pa chu nasa hom, houbung number 2. Pathen thangvahna taona nei ute. Ngailutna sangpen a eingailu uva, o loupi pen, hatchungnung ka Pau thengtah ka Pathen. Tuni nikho insung miten aphat gonna le phat ditmo, phat phatah le phat hoitah neipeh uva, aphat ho kitup chetna kipang thei a ka program ho hinkho dama neipui nau chunga kipa thu seiyin namin loupi tah kahin thangvah ahi. Lang a ka mangchai thei diuvin, keiho le ka phat ho jouse na khut a hung kithan un. Hicheng chun namin hin thangvah in kahiuvin. Program hi mansa kit in tin. Hat mang ding ho, pa nung ta, nung o ta o di hi ma tun sa di kan tiam kit in hi. Tuni jong le, lian na thusei le, jin phong mo la. Pu Jamthang Baite Belu, aman pan la pin tin, tun ma pa, kan pin e. Hitabang phat pha, pha le eimasa Pa Pathen, thangvah kan pin masa e. Chutah le nina, tuni hiche insung mite hon, kin gon kan neinau, sah le langa hung kalson, haosa upa, chutah le, pi le pu dol, nu le pa dol, loi le pai, chutah le, hou lamkai ho ahin, khanglai lamkai ho ahin, alhanga haosa ho ahin, ajeh chom chom a, tuna kin gon kan neinau, in thempu dinga, in panpi u, Pastor pa ahin, naboncha chunga kakipah in, kakipah jal in, salam kabol masa e. Toh tuna hi kamolso jou lou ham, kamolso jou lou ham ti pa hi, lungset tah in ana kium. Ahinla Pathen apha in, Pathen a itaona ho, Pathen a ithumna te ho, Pa Pathen in eisanpeh in, tuni aphat tah, ani len tah in, pi tah jeng in, avel in Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Kachanu Kethem Haokip, chule tute ni maicham sempina kim. Hiche hi akim chu thupi pen chu chu hi. Hiche na ding hin toh toh leu jong le, insung mi kigong lang jong le. Ahung ding loi le pai te ho nahiuvin. Chutah le adang dang, neiumpi u lou le, neiumpi u lou le chun, kakim te ho hi lolhing lou ding kahin. Chomcha, welcome speech na kana sei le chan chu hin tin. Ning hin a kasei khen, kasei ba, alhing le lam le. Pathen min in kongchai kingaina u ti, keiman phat min chomcha kata kalung le chan chu tan ti. Tuna hitabang kin loupi tah sponsor hung bol a, insung mite Pakai min a ding dem lou, mon chauva. Ading mo, mon chauva. Hitabang kin bol thei, Pathen thangvah lou thei bol na. Ading mo, mon chau. Ding mo, ding mo, ding mo, ding mo. Tuna hi, ho jala hi, Pathen hitabang kin bol thei koi mo. Hung dau so thei mo. Ya kipat lou lou na. Kanu le na, ding thei lou tan ta ko na bi se la. Jong na, ding a la ding hi. Pakai min a tu ta mo. Tunia tute kin kibol te hi, insung mite ho, kipana lang ipi um le, eihet te ho, tu le be ho lang sunga, insung mipa Haokip sunga hi, ahung dam kon te ho, Pakai min a ding mo. Ading mo, Semlen Boi, Haokip insung mite ho, tu le be ho na. Kipa me, ibonchauva Pakai min a ding te. Pakai min a ding te. Kipa umtah, nikho loupi eisah uva, loupi chungnung, hatchungnung, themchungnung Pathen chu, choiat tah jal a, thangvahna kahin pe masapen in ahi. Anina a, tuni kin kibolna a, kin thempu a eipanpeh diu Pastor Mangboi Sitlhou, BA, M.Div, ama jong toh le tham tamtah ana la a, tuna, hiche kin a, thempu kin eilahpeh diuva, ahung ding ama chung jong kipa thu kahin sei in. Chuteng le, kavei langa tou, gamkon te ho jong, hahsa lheh jongle, boi lheh jongle, ngailutna jal a nahung jeh uvin, insung mite thalheng in, nangho chunga kipa thu kahin phong in, ahung kikhom a, haosa ho, hou lamkai ho, social organization a lamkai ho, nu le pa, pi le pu, u le nao, sopi ho, nabonchauva hi, kot bul a ana dinna, vanjeh a salam bol le hi, kabol man lou le, kabol man lou jeh in, kangailutna le kajana, kum thah chibai le, tuna nangho, nasoh mai u kamu jeh a, kipana, nabonchauva salam kahin pe e, kakipah e. Eiho pao a, Pu Chon Pa Chon khankho dungjuiya hi, Themboi le aloipa Stephen, chuteng le achate ni toh, pute in a ki-inlutna le naopuina kin ahin neinauva tuna hi ngailut satha behna kin a akikou. Motbung langa ho vang lam konga amaho, tu le be ho, gonthem jal le amaho chihna jal a konga hi, program ho hi chungnung doh hin, Jesu, insunga tu le be ho jong, achung uva kipa thu kahin sei ahi. Tuna hi, nangho chengse hi, Thingboi le aji acha Vangthum, chuteng le katute ni, Chingnunhoi le Tongminse jong, Pathen in khoukhah jing hen lang, damtheina, chihna, hetna, themna pe dingin Pathen henga taona kanei ahi. Ding tamtah um jongle, ichan chu ngang katin, kasei khel, kasei val umlou le, jou teng le, conductor un, insuti hi hi tan tin tun, kachapa Thangboi, aman maicham hung dui toh in tin, Hiti khom a mipi jouse WhatsApp in ngai mining thong le booking. Kapan sei bang in tuni kamu sung hen lang le ma, kachula in ma thil tu tin ma ke la tuni naote insung Pathen phattheibohna vangchung akinei dinga, hiche maicham hi insung miten amaho Pathen lungsetna achan thei uva, hinkho phatthei a, atoh thomna ho jouse a, Pathen lungsetna le vang achan theina diuva, hiche hi Reverend Pastor pan maicham seikha teng le, eilhandoh pi diuva, insung mite thenga kong pai tante. Tuni hin, Gangpur lam ho te kan pakpi masa in, insunga te hon jong, pate themkhat pa jol ho ka kou jeh u chun, amasan keiho lam hung kipe masa ding katin. Tun amasapen in, Pa Pausei Kipgen, ama kahin kou e. Kipa. Insung mite, nana chun, ka u, ka ho, nei ho, khela te nang ko. Mary jong, Ting jong hoi jong aum pon, ti ting jong aum pon. Tun tu ken hin ko ta nge ching hoi. Ko, pau min sei ko. Naopuina hi, naopuina. Lem ke pa ni pi ni. Keiho khat chan chu tante. Abe. Chan sei te, keiho khat. Na o sa, angai ve jeng kipa e. Kipa me. Thingboi hi, chungchang thu chu, jousen kasei chai man kahi. Ama hi. Hung nunga tila chu, ken, doctor ham, nurse ham ka simin kati le, aman, kei hi ka blood hi O group ahin, thisan thamo kati hi, ka tha nom poi ti phat na hi, ama hi, kei a dinga hi, ka chate lah a hi, right hand tabang a hi, ima jouse a hi, ka doh ji, lekha jih ti hen lang, chuteng le ipi bol le jong le, ka sol ji in, tua jong ka damlou teng le, Thingboi lou, sisu hi nong lou ati le, ama hi, ei kithopi jing ding hin. Kipa umin tuni hitabanga Pathen in a vangphun theina le, chuteng le pute in a hinpuina thei phat pha le phat hoi eimusah uva, amasapen tah in phat chungnung Pathen thangvah in hen lang. Anina in tuni insung mite, tute chunga kei jong ka kipana len in, ajeh chu kei jong ka sampum hi jong len, insung mite ngaichatna nei nei uva, hiche maicham kin ho phat lou thei dinga ka um jeh in, insung mite jal in Pathen ka thangvah in, nangho chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hi ngaito a le athupi lheh jengin, adeh deh in, jaum tah a mina sei dingin, ka pa Pausei ahin, ka nu ahin, amani jong ilah uva hung thathei lhon nalai jeng, amani jal a hiche kin hiche la thei ahin, amani chunga jong kipa thu kasei in, Pathen ka thangvah in ahi. Chuteng le tuni ngailutna jal a puten tute vangphun peh ding le phatthei phun peh dinga akipouna tute bangkomte jong tu le te lhingsetna nahung jeng in, nangho chunga jong kipa thu kahin phong kit in, chule ngailutna jal a insung mite akou ho phat man tamtah nahin pehdoh uva, tuni sah le lhanga kou lamkai ho ahin, haosa upa ho ahin, ngailut chen ahung kikou khom ho, nangho jong khontoh tah a phat nahin pehdoh jeh uvin, ken jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hi thupi uva chun, ima jouse bol thei hatchungnung Pathen chun phattheina boh jing hen ti hi Bible chang Genesis 49:25 a chu ilah u ahin. A Bible chang chu hin sim da tang katin. Islai Bible chang ho hi ve leu hen imu ding u ahin. Genesis 49 a pat a 28 phat sung hi, hiche sunga hi chomcha kihoulimna inei diu kanom in. Eiho heuvin, Israel sunga hi Jacob kiti thusim, Jacob in achate phatthei aboh thusim imu diu ahi. Hichea Jacob in achate phatthei aboh thusim hi Genesis 49, chang 1 na pat a 28 sunga hi imu diu ahin. Iheuvin, Jacob hin ji li anei. Athaikem ni ahin, ajipi ni ahi, ti chu ihet ahi. Chuteng le Jacob hin aji li sunga pen hi 12 ahin, numei khat apen ahi ti chu ihet ahi. Hiche chapa 12 anei ho chu phat chomkhat jouvin Israel phung 12 ahilouleh 12 tribes tin ahung kihe tan. Hichea Genesis 49 tuni thupi uva itahdoh nau bung 1 na pat a, chang 1 na pat a 28 sung hi isim a ahile, Jacob hin achate hi akou khom a, phatthei aboh chu imu diu ahi. Phat chomkhat na hin Canaan gam sunga hin kel nasatah ahung lha tan. Hichea hin Jacob le achate jouse hi Egypt gam sunga ache uvin, Egypt gam sunga pusui in neh le chah thei ho dingin ache suh tauve ti chu ihe uvin ahi. Hichea hin Jacob chate lah a Joseph kitipa hi Egypt gam sunga chu gamvai puiyin ana pangin, chuteng le thupi tah in vaihom in ana pang e ti chu imu u ahi. Hichea hin Jacob le achate chu ache suh phat uva chun Jacob hi Egypt phat na chu akum hi 147, kum 147 ahi ti chu Bible a Genesis 47:28 na chu imu u ahi. Hichea hin Jacob hin achate hi ama hinkho atamjo ache nung ahin akou khom in phatthei aboh e ti chu imu u ahi. Hichea Jacob in achate phatthei aboh hi accident ahipon, khonlou lou a bol ahipon, intentionally Pathen a kona phatthei achanna, hiche chu achate apeh sot ahi ti chu imu u ahi. Ajeh chu ipi ham itile, Jacob hi Pathen in nasatah a phatthei aboh a, aumpi a, Pathen lhagao in apuihoi ahi ti chu imu u ahi. Hijeh chun hichea Bible chang a kona imu thou chu ipi ham itile, mi pate ahilouleh mi pute Pathen phatthei bohna pumpi ahilouleh phatthei boh kiti hi thil nasatah bol thei ahi ti chu imu u ahi. Eiho jong, eiho society a jong Pathen, hatchungnung Pathen ihou masang u chun, hiti hin pute in a ikipui jiuvin, chonna khanna khankho in pute angsunga phatthei ikithum jiuvin ahi. Tulai khang in hiche Old Testament khang a Jacob le a insung mite achate ana chepiu Pathen a kona phatthei achannau, generation to generation a phatthei achanna diu pa hi tun jong ichepi jong nalai uvin, tuni nikho jong hiche kin loupi tah, thupi tah chu imang thei uvin le kipa um lheh jengin, tute jong Pathen in phatthei aboh thei ding kinem um in ahi. Phatthei boh isei bang uvin, Jacob hin cha pasal 12 anei jin, Israel chate hin numei hi misimna a census a ajaosah ji lou ahin, pasal 12 anei ho chu ucha hi vang uva hin, alunggel u le aumdan u, a character u, ahinau hi jat chom cheh ahi ti chu Bible a hiche Genesis 49 sunga imu. Alen pen chu le Reuben. Reuben hi adih tah a chu a u ten, ahilou le anao ten, asopi te hon jan a neitah a abol diu dol chu ahin. Ahinla ama hina hi ipi ham iti a le, ama hi self control kibol jou lou ahi. Eiho jong ihinau khat chu inei cheh u ahin, Reuben hi unstable, ahilou le ama le ama control kibol jou lou. Mi khat ahina khat chu ahin. Hijeh chun ama hina ahin, apa hin phatthei boh e ti chu imu. Hiche hi ama hin, jan a achanna ding pa chu, ana kilhasam tai ti chu, chang 3na chu imu. Hiti chu ahin, abana Simeon hi kit in, Simeon hi ahile, angry ti chu, pa jouse a hi, ama hi lungchom lunghang vai, mi khat chu ahi ti hi, Bible a hin imu. Chang 5na chu. Hijeh chun hiche Simeon hi ama hina chu violent, ahilou le, ipi ti ham, phatseh a lungchom, lunghang vai ho hi, ahi ti ngen ahi. Hiche ama phattheiboh channa hi, ingaito a le, mun jouse hin akithe cheh e, ahi ti ngen, chang 5na chu. Hiti chu ahi kit in, Levi, ahi kit in abana hi. Levi hi itobang ham ati a le, ama hi thil khat bol nom loi jeng, ahilou le thanom loi, kipah loi cheh loi ahi kit in. Ahinla, ama jong hi lunghang loi cheh mi ahi kit in. Hitobang chun, Simeon a upa toh akilona themkhat chu aumin, ahinla ama hin abolkhelna hi kisih nomna lungthim, repent, abol e, ti chu. Achaina ama Pathen in phattheibohna chu ipi ham tile, Israel te pung 12 lah a hi, amaho hi thempu ahung pang tauve, ti chu imu e. Abana phatthei chang kit chu ipi ham tile Judah, Joseph, apa in angailut pen, akhohsah pen, Joseph, apan phatthei abohna Bible chang chu ilam doh e. Hiche achate ho lah a, abana chu Benjamin hi, Benjamin hi mi hangsan bol, lunglen mi ahi kit in. Benjamin punga konin, lenggam tah lam a pen in, amaho hi mi hangsan, chuteng le, mi gum ahi ve ti chu imu. Ahinla tuni Joseph, isei lona Bible chang ilah doh nau hi, Jacob in achate 12 phatthei aboh ho lah a, angailut um behseh Joseph phatthei abohna Bible chang chu ilah doh. Ajeh chu ipi ham tile, phatthei aboh ho lah a hi, Joseph a hi ahoi pen ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Joseph hi genthei thoh, apu cha ho lah a hi, genthei hathoh pen le, akitah pen le, alolhing pen ahi ti chu Bible a imu chu. Hijeh chun tuni a kon jong, Joseph koma hi Pathen in phatthei eiboh nom jeh uva chu, insung mite, ipu ipa te hi ahin mansah a, themboi le insung miten jong, hiche kapu ten, kapa ten phatthei eiboh nau hi, Joseph koma hi ken jong hinkho kaman a ahile phatthei kachan ding ahi, ti hi isuhmil lou dingin Pakai mina kahin tem e. Hiche hin sei ma bang uvin, Joseph hi Pathen in phatthei bohna jat chom beh hi apa amangchan phatthei boh in, ama jal in Israel pumpi chu akihemsoh uvin, Joseph jal in a insung mite jouse jong puhsui a chena uvin angol in amang pouve ti chu imu uve. Hiche hin Jacob in achate 12 phatthei aboh thu chu kichen tah hi imu ding ahin, achate hina jong jat chom cheh hin, tuni nikhon jong, tute ni jong hi ahina hon jat chom cheh ding ahi. Hijeh chun tute hi Pathen in ahina dungjui cheh uva hi, pute tuni maicham asem hi amansah a phatthei boh ding ahi ti hi, tuni tuten jong itahsan diu ahi ti isei nom ahi. Pakai Pathen chun mihem hi phatthei boh ding teng chule ama hina a character hi avet masa. Hijeh chun ama hina a character chu avetna, apupa khang jong chu avet thei ti chu ahi. Tunin puten atahsan u, katahsan u chu ipi ham tile, hiche maicham kaluidoh pah uva kona hi Pathen in phatthei eiboh uva ahile, tute chu phatthei chang tei ding ahi, ti pa chu. Hijeh chun tahsanna, i tahsan nau pa chun na ahin toh theina dinga chu eiho jong chu i character loi hen lang ipi jongle Pathen dei a chu i um phot teng chule phattheina i thumna pau chu, chua i pu i pa hon asei banga, gohong ju banga Pathen in ahin jusah thei ahi, ti chu sei bang um ahi. Hijeh chun tuni nikhon jong tute Pathen in a, chanu, naonu Thengkoi hin, mapa pa Stephen hin, tute ni hin, chuteng le insung mite jouse hin, Pathen henga i kilhandoh uva, Pathen chu ginna i nei phot phot uva, chuteng le ama phattheina lampi chu i ho phat teng chule, tuni phattheina maicham vang, phatna maicham hung soh doh ding ahi ti pa hi, avel a i sei doh ding ahi. Hijeh chun, i hinau, i chate jong i hina kibang lou ding bang chu, tuni nikhon jong, i hinau, tute jong, ahina kibang lou ding ahin, i hina cheh uva, tahsa le lhagao a, Pathen in hamphatna le vangphatna na pe jing tahen ti chu, achaina a kaga sei doh nom e. Pathen in hiche Pathen thu a chomcha i houlim nau, hiche tute a dingin athah pen phatthei eiboh peh tauhen. Tun, tute ho chu langa khat ve hung ding doh in lang. Pathen in a taona i nei diu ahin, mipi ten jong nalungthim cheh uva hung pang un lang, keima ngol in a hung tao ding ahin, hiche masang chun Pathen thempu te, thempu mi phattheibohna Bible chang chu kahin simdoh ahin tin, chujou teng chule, houin a taona kahin mang a, hichu keima phat kachaina hung hi tai. Tun hung ding doh le tun. Thempu mi phattheibohna Bible chang number 6:24 to 26 in sim ding kate. Tunin chanu Thengboi Haokip, chule tute ni Chingnunhoi Haokip le Tongminsei Haokip, chule apa Stephen, Pakai in phattheina boh jing hen lang, nachung uva amai vahsah jing hen lang, nachung uva lungsetna nei jing hen lang. Pathen in tu le atonsot dingin chamna le vang hamphatna, phattheina nape jing tauhen. Amen. Pathen henga taona nei te. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen, nangailutna kidang tah kasang uvin Pakai. Tuni chan keiya kading uva simsen lou phattheina neichan uva, kading uva thilpha sim jou lou neibolpeh jeh uvin kakipah uvin, namin theng loupi tah kathangvah in ahi. Ka Pa theng tah ka Pathen, tuni nikhon jong phattheina chamkim hung phondohna nangma nahi jeh in, kamasang uva hung dinga katute ho hi nangma a kona phatthei achan thei peina ding uva, puten tuni nikho a gan thisan so a nangma angsunga maicham kahin sem thei ho hi kangaito uva ahile aloupi in, hitobang sem thei a neikoi jeh uvin kakipah in namin kathangvah in ahi. Ka Pa theng, chuteng le pute jong nangman phattheina boh jal a hitobang lungthim ngaito anei uva, nangma loupi kaphondoh nau nikho ahi theina dingin, Pakai, hiche a thilbol lolhinna neipeh uva neimusah peh jing nau namin kathangvah in ahi. Ka Pa theng, tuni nikhon tute hi keihon ahamphat diu le avangphat diu, phattheina achan diu kadei uvin. Hijeh chun tuni nikhon kamaicham sung uva hin nangma hung kisong in lang, malai a namite maicham navin a, nalung alhai a phattheina boh bangin, hiche katuteu hi Pakai, tuni chan keiya damna napeh a phattheina nachan bangin, ahinkho lhung keiya phattheina chan in lang, nangma a kona phattheina bulhit seh chu bohom banga nahin jusah a, a insung uva nangman phattheina boh jing dingin katao ahi. Adeh in Pakai, tahsa lama jong hinna lai nei jiuvin, alekha simna diu hen lang, anatoh nau, akimanchah jouse uva lolhinna napeh a, alampi nasem jang peh a, chuteng le tahsa hung dam theina napeh a, tute jal a hi nangma thangvahna maicham kasem dom jing thei uva, nangma kalopisah theina ding uvin, lungset tah in tuni hiche tute hi phattheiboh tei dingin nangma katao ahi. Hung lhung ding phat ho le kum thah neipeh ho hi Pakai, keiho a dinga kamakho ipi hung lhung ding kahepon, hijeh chun tute hi Pakai, kum thah a hin vangphatna le thangphatna, chuteng le phattheina mun hisah a, amaho dinga hi nangma toh kingaina, leilam phattheina, lhagao lam phattheina channa, vangphatna kum hisah dingin nangma katao ahi. Ahinkho le aphat ho jouse a Pakai, nangma nakihonpi a, phattheina boh jing ding ngaisahna jal a, insung mite ngaisah man lui lou hi, nakhut thenga hin pandoh a, nangma a kona tute a dinga vangphatna le phattheina maicham hisah dinga, thucheng hijal a eingailu uva, athisan a eilhatpau ka Pakai Jesu Christa min theng pana katao ahi. Amen. Le phat. Eisim uva, eingailu Pathen thangvah in hung lang. Tuna hi, Boisei hi, kanu min lo ahi. Kanu hi Lenghunin ahi. Ama hi kit ve le. Elmun nu a kin hutat. Ahi, kanu min lo, katu in si kin tunia. Ahung potdoh na, anu apa a isunga kona. Hung potdoh a. Ama, insung khat semdoh dinga, achen insunga kona, hung kile dinga kona. Anu apa te insunga chate ni toh. Chate ni a, te ni a, te ni a. Maicham, sim te ni uva. Tunia tunu. Tunu sunga, tute sunga, tute sunga, tunu sunga, tunu sunga. Tunia hi, te hi tamtah kinei in, tamtah kinei jongle, minho kineina, te kineina hin kihaosi hin. Kihe, kihe le, neipi chinu, ko teng khat nu toh eikou kahe. Tunia, thetheng toh eikou kahe, ni bu lai, te ni eikou nau. Hijeh hin, ute, iti hi, aumlou teng le hin no, iti hi a lo ka pon. Thi ni hen lang, kipa ni jongle, ute hi aumlou le, kei vang lo hen lang ka sa hi. Kei jong ute ti ka ngai uvin, mi hi ute jong ngai ute ti ka tahsan. Ken tunia hi, program ka vet na hi ken ute ti hi masa ham kati le. Ute ti tunia hi, ti da vote of thanks ka bang ni. Ka gel a le hin, koi a pha, koi lou a pha, koi a gel ngai hi ni kati. Ahi tia na. Tuna ha he jong le, nu le pa na tam ya, na bol pi pa na. Thil thupi tah tah le mi hun ka ve na hi. Vangpha ka sa le ding in thim jong. I sopi dan ngai na, i unau dan jong le, ding lu, naopui kiti, i sopi ho, ang sunga, chi sanga. I hinga i nu le pa koma ti hi, chamkimna kipana hi, he hi, ni le ti ding ding ni ne. Nidei nei mu tin. Amasa tu ti mipi te ho. Ti chu, keiho, eimi te ho hi, custom nei ihi jeh uva chu. Tuni nikho a hi, insunga, becha khat hina kasei doh lou le. I custom chi doh chu adih lou ham ti hi, mipi hon, na confuse di, ding jeh uva chu, avel a kam ding lou hi ti chu, kaga sei doh nom in tin. Tuni kin kibol lona pi ding chu ihet lou chu hi. Custom a chu ahile, mi upa in abol ding ahi. Tuna hi mi upa liau le chun namu lou ding ahi. Mi naopa in kin abol tabang a namu ding. Hiche a chu ajo khat le, nan hetthem lou ding ahi ti a chu avel a kam ding ahi. Athei sela chu tuni kin kibol ho jouse hi, mi upa in abol ahi ti hi, mipi te i lungthim uva i koi le kasei doh nom. Ajeh chu kin kibol lou ahi, ajeh chu ipi ham. Ajeh chu, kapa hin kahin sei ham kati, kahin sei talou jeh a chu, avel a kimu ding kahi. Kin hi injo in ipa uvin asei tan, tute hon kin nei bol u kana ti. Ache nung a chu amaho hi kin bol dinga kibol ahi. Ahinla insunga mi unu, mi upa hi Delhi lama um hen le, adam thei lou jeh a chu amani hung kalson doh thei lou hita. Ajeh chu ihet un, insunga mi upa hi tahsa damlou ahi jeh chun Delhi tolpi khu adalha thei pon. Ajeh chu ama khu ahung dam uva ahile, tua hilanga hi treatment bolna in mun um thei lou jeh a chu Delhi tolpi khu adalha thei lou ahi. Hiche ni dinga chu hiche kin an nei ding phat uva hi, insunga pu le pi ho, mi unu mi upa, insunga mi unu mi upa, pi ho, hung kihou ta a. Kihou la, hilanga ka um uvin, ka um thei tapon, ipi chu hi ham le. Bol man a chang poi, kihou la chu um thei lou ding kahi ve, hiche ni chu insunga, a u a naote ho toh, pu le pi ho toh, insunga, mi nu mi pa toh, ahung kihou toh uva, tuna hi kin hi kan bol ahi. Achi. Kani le kagangja ahi jeh in kakipah in amaho chunga kipah thu kaphongin, chuteng le nao Kemboi jong, ama jong damna hisel achangin, achen jong nahon aji toh damsel chan aum in. Ivan khat a nei lhonin, chanu chapa mi tamtah inei vang, songsa pulou a mi tamtah um in. Eiho songsa ipo thei uva, tuni kum a jong ingaicha uva, ipo thei hi, ivangpha ahi tin. Keiho tam, chu tam sei pon in kating jong le kakipah in. Sum jong chu 1900 hi amang mun a ka pe hi ama le ke le chona ta ding te. Kan chui tan te ko kha sei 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 ma sei sei. Kemboi, acha le, macha, simpi, Kemboi. Hitobang phat bang phat, hoi eimu sa uva. Ihou ding, so, so, Pakai Pathen, loupina kahin pe e. Tuni hin, tunia, naote, ding ahi, ipi na, ama ka dol, hung ti. Pa nu ni chu, pa, pa ni ti. Hiti chu ka ti, Tulai hin, khulai a hin, LAPC na, labu na, Kon ti chu, kei jong ka sa sa ko ni ten ten ni, Pathen koma ka ta, ka dang ta ni. Kon ni bol jo ni pa tu, kai ho la ni, ka hung lum don, hung dang, hung na, ila la, naosen ni na, Pathen koma ma, ta hung ni na ko ka so tu. Dam ni ka Pathen ni ya ka ma e. Tuni ni ma mo le kin ni ko. Ni ni pi le. Taona man pi a, a ko ma um lum. A um lum sa thei, um sa sumang thei. Hing ding Pathen koma chu. E naosen, a kin ni na a. Vanlam malsomna, leilam malsomna, chan tu ni te ni na. Pate hin na la din, tao ni ni pin te kya kya mo ta. Anu to, hung kal. Ti kun nan te chan ka pa te chan chu te. Na kan sai tu te. Kipa me. Photo sung, kan boss mun ka sei na ding. Tol mo lim pa pa sei hi. Tuna maisam sem binu them bo ding ahi. Apu ti ding he. Western ko sei zo la hin. Ama tuni nge kum la tuni ni kora. Mun ka sunga, friend su hai ta an bola. Kel khop ni mo kan la ko sunga. Ka ko se sunga ka ko se ni he. Tun aban tabang. Phat loupi tah a ijat sa pa tin chu, thangvah in pen. Chule, Tingthin pu, pastor pa, ka jana in pen. Chule tuni, kin tena, kin in sim mai, kita hung soi, mipite, chong kona pungin, kei sei ding hi, mo kei sei ding pon, hijongle, lamkon hi na jala, kipan jala, kong din mai din, tuni, tong sei, unu, ya, te, ki tan tin, apute si iti le ngai pon. Apu Lin pen, iti tan. Apu Lin pen hin, chule apu neo ho hin, chule tu le be. Tabang, kin loupi tah hotel rest hall hi, pa hi jin min. Ichin am te tulai hi, ipi gum jong le, asma do ai le. Mi jong kipa lou, te kin chi la hoi lou hin. Tu khat hi hi, even ala smart khang hi tan, smart city, smartphone, smart TV, smart thing te hi, tunia jong, athil mo le smart kasan he ve. Thil jong, akel, tampi nei pi ve. Pi lou lai, alou le, pi lou lai ti ho, akisei lou tampi um lai in. Akipah he hin, cinema hi, eiho dinga, kineppi um tah mi khat, ama hi, South Indian kan sei le, living legend ti da, legend ti da, ama hi, eiho dinga, ama dinga jong, living commentary khat hi, mi tampi kingaina, mi tampi kinepna hi, ama jal a, kilou a, kinhong hoi tau jong ahi, kipah he ve, ti chu kan sei ko tin, eiho pao a, kipah val hi ni ti ka val a, sei ding kan sei pon. Kipah val hi ni ti chu ka sei ko hin, sei na, tunia eiho, hong dam pon ho la, mipa nen tu, Pu Jang ko ka ni, ti. Ama kha ya ding sang din, ama hi tuni, a dang ko ten, Palima, ti tan tin kan tu chunga hin, ko kipa me. Tam thei ta tam tin, ka kipa nau hi, ka mai so a hung tai ti he chela ka sei kipa. Ti kha, hai in le la, chuteng le, hilai jao lou, phat thum, hong, lungna chingse lai program ho, mangchai te i koi pa Pathen, asai na pen thama ka pe ni hi. Tun, i program sung ma se khel bol kin ngai ka mu tin. Asai na pen chibai le hen. Program a ni hung khat pe je in sung mi ten, kipa thu kan sei ve, ni hung khat pe hin tin nangma personal sung chang, in sung mi ten kipa thu kan sei hin, ata ba in, dam kon te hen nan in sung mi jong le. Kin loupui tabang kibol nan, kin lou ton nan, sanga in, thisan in kiji jong le, sopi u nao te ho, nangho jao lou a chu, kin lou lou bi. Tunin kin lou thil soi ko ham tile, akhat na nang ko na pa Pathen in, ani na nangho. Jao hi, chung cheva, kipa thu ka kai nan nan ko kin ni. Tuna ni kipa pi nau le, ita kin ning chen ko pi nau hi, malam ni nang Pathen in, thil pha tamtah bang bol dingin, Pathen in nangho jouse, Pathen ko ta ni sai ta ka sing kin, an nung pela ka sing nung bang dia le, man le mol chungchang hin lang, tel nau pun chungchang hin lang, sei ding bol na long hi sun, um hi sun. Hilai hi, alhangpi a leng bung dia hi, hil tau hi se nau hi, in um nam sa hi, hi sun. Hilai thil jouse kibol thei lou hi. Hichun bol dinga lom chu kum tia bol in langa kibol hi hichun damkon te nang in sui te um le. Ibol diu khu in lai in jouse chu lai ma kibol thei lou hi. In langa bol diu hichun asa dinga lom ding le, he dinga lom ho chu in langa hi kal bol diu. In langa hi pila ane bol tin, ho chu lai bol diu. Ku satin salung haosa pa anga ikibapi diu thil me ti chu kan sei on tin, kan sumil lou diu hi. Lai tin chai tin le, la hi kal sumil diu, la la jong long, sanu chunga bol hen lan, tute chunga bol hen i jong le, la ka bol diu ti chu. Lai, ja san tu bang la hi bol diu hi chun, la hu. I bol diu mi ti chu, kam kum te kum ka sei tin tin, lai tin chai tin le, i kal sumil diu la hu. Asa la kan sei. Tun, program hung sai tan, an nei ding chungchang te man, achaina le, man sa ding sin da. Mi tam pouvin, in chaina le, an nei tau hi, Pu S. Lalkhukum head kan kiti hi, ama hi um pon, hi chun, lai mun hu pe ding uva, Reverend L. V. Doungel, aman, phan la pe ding tin, Iti chu le ama chai chai tin le, isi parda hung thot hung tin an nei chu kipan ta tai. Hicha kipan san diu, gam ko kan in sumi te lo sei chu, na sumil po tin. Eiho la jao lou diu hi. Chung la sei ti bol diu hi. Eiho ne ti lo sei chu sa la bol to tai na. Koima la ya hi. Ani lou diu a lom. Kin thupi ta kibolna jao dinga lom lai, kin kimu le. Chu, gamkon te, gamkon te nang ko yong pute, ni na kin di. Yesu sala si, sula si tin, tun, Reverend L. V. Doungel, aman, ti hinga am ni tin tin, ama kisai sai tin le, Leimakhong Branch sung hi lu, mama kong, le kisa la ni chun, tucha ho, becha ho, an tunga pali ho jouse chu le kisa lam ta ko, tua hi an ne na ta lam ki man le, tu se sai ta, le ki ho tu ta le. Pa le pa, tuni program hi hong hi, Mihem lungthim kisuktua kibom ahijongle nangin neidol kit uva, tuchan keiya phat pha um a kaman thei jeh uvin namin loupi kathangvah in ahi. Pu le pa te chonglou tah a tunia hi ankom kasem ahi. Pa dinga phattheina panthei dingin kaneh nauva nangman phatthei neiboh dingin ka Pakai Jesu min in kataovin ahi. Amen. Pakai neipuina lamlhong ahin, lamsu Pakai.